Je l'avais aimé éperdument. Pourquoi aime-t-on? Est-ce bizarre de ne voir dans le monde qu'un être, de n'avoir plus dans l'esprit qu'une pensée, dans le cœur qu'un désir, et dans la bouche qu'un nom? Un nom qui monte incessamment, qui monte comme l'eau d'une source, qui monte aux lèvres qu'on dit et qu'on redit, murmure sans cesse partout, ainsi qu'une prière. Je ne compterai point qu'une histoire, l'amour n'en qu'une, toujours la même. Je l'avais rencontré et aimé, et j'avais vécu pendant 1 an dans sa tendresse, dans ses bras, dans ses caresses, dans ce regard, dans ses robes, dans ses paroles, enveloppé, lié, emprisonné de tout ce qui venait d'elle. Et voilà qu'elle est mourue. Elle rentra mouillée un soir de pluie, et le lendemain, elle toussait. Les médecins venaient, écrivaient, s'en allaient, en apportaient des remèdes. Ses mains étaient chaudes, son front brûlant et humide, son regard brillant et triste. On me consulta sur 1000 choses pour l'enterrement. Je ne sais plus. Mon Dieu. Hier, je suis rentré. Quand je revis, ma chambre, notre lit, nos meubles, toute cette maison était restée. Tout ce qui reste de la vie d'un être après sa mort. Je fus saisi par un retour de chagrin si violent que je ne pouvais pas ouvrir la fenêtre. Je pris mon chapeau afin de me sauver, et malgré moi, sans le savoir, sans le vouloir, j'allais vers le cimetière. J'étais seul, bien seul, et j'attendais. Je ne la retrouvais pas. Quelle nuit! Quelle nuit! Je ne la retrouvais pas. J'avais peur, une peur affreuse. Des tombes, des tombes, des tombes, toujours des tombes. Je regardais autour de moi. Combien de temps suis-je resté, je ne le sais pas. J'étais paralysé de terreur. J'étais ivre d'épouvante, prêt à hurler, prêt à mourir. Et soudain, il me semblait que la dalle de marbre sur laquelle j'étais assis remuait. Et j'aperçus quand je tournais que toutes les tombes étaient ouvertes, que tous les cadavres étaient sortis, que tout avait effacé les mensonges que leurs parents avaient écrits. Ils avaient volé, trompé, accompli tous les actes honteux, tous les actes abominables. Ces bons pères, ces épouses fidèles, ces fils dévoués, ces jeunes filles sages, ces hommes et ces femmes dits irréprochables, écrivaient tous en même temps, sur le seuil de leur remords éternel, la cruelle, terrible et simple vérité que tout le monde ignore. Je pensais qu'elle aussi avait dû la tracer sur sa tombe. Et sans peur maintenant, courant au milieu des cercueils ouverts, j'allais vers elle, sûr que je la trouverais aussitôt. Je la reconnus de loin, sans voir le visage enveloppé de sueur. Sur la croix de marbre, j'aperçus sur son tombe. Le temps sortit, un jour pour tromper son amant. Elle eut froid sous la pluie et mourut. Il para qu'on me ramassait, inanimé, au jour levant, auprès d'une tombe.